Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэрбит. Сэргэх срэдэ күн эйгэ доруобуйаны лахтаһарыта үлэтин саҕалыыр. Антибиотиктары кэмэ мэрэйэ суох иһии туохха тиэрдиэн сөбүй? Бу туох охсулах буолуон сөбүй? Бүгүн биһиги микробтары утары препараттары сөпкө туттуу аан дойдутааҕы күнүгэр анаан, чуолаан бу үгүспүт бэрткэ билэр антибиотиктары эмтэниигэ сөпкө туһаныы тула кэпсэтиэхпит. Маны сэргэ биһиэхэ ордук тарҕаммыт сүрэх-тымыр ыарыыларыгар эмиэ сөптөөхтүк иһии оруолун туһунан эмиэ кэпсэтии баар буолуоҕа. Уонна кырыы кыһыммыт кэлбитинэн, тымныыларбыт түһэн эрэллэринэн, тымныы охсутуттан харыстан диэн тиэмэнэн медицина наукатын доктора, профессор Рева Захарович Алексеев эмиэ ыалдьыттыаҕа. Тыҥа тыын бопторуулаах ыарыыларыттан харыстанан уонна мөкү дьаллыктартан тыҥаҕа, быарга охсууларын туһунан эмиэ сиһилии билиэхпит. Студиям нөмерин санатабын 8 914 279 сүрбэкки 62 өрүү боларын курдук эһиги долгутар ыйытыларгытыгар бириэмэ тиийэринэн хоруйдуохпут. Онон биһиннин чаастан ордук кэм устата бииргэ боларга ыҥырабын. Нас постоянно окружает большое количество различных бактерий. Они живут на нашей коже, в еде, в воздухе и даже в воде. Наша иммунная система в состоянии распознать и ликвидировать большинство из них. Но есть более вредные и сильные бактерии. Они могут поражать наши органы и вызывать болезни. Например, туберкулез – это болезнь, вызванная бактериями, а COVID-19 – это вирус. В чем же разница между бактериями и вирусами? Вирусы – это паразиты. Чтобы выживать, им нужны чужие клетки. Например, клетки человека, животных, растений. Пока вирус находится вне живого организма, он существует в виде вирусной частицы, которая быстро разрушается. Поэтому вирусу очень важно попасть внутрь клетки. А бактерии – это одноклеточные живые организмы, и они живут самостоятельно. Антибиотики – это лекарственные средства для лечения бактериальной инфекции. Они могут разрушать только бактерии, которые имеют клеточную структуру. В отличие от бактерий, вирусы клеточной структуры не имеют, и антибиотики на них не действуют. Поэтому большая ошибка принимать антибиотики при лечении коронавирусной инфекции. Здесь антибиотики бессильны и более того вредны. Когда человек принимает антибиотики, которые ему не нужны, принимает их часто, нарушает режим их приема или не заканчивает курс лечения, то развивается устойчивость бактерий к антибиотикам. То есть в следующий раз антибиотики уже не могут справиться с инфекцией и болезнь невозможно вылечить. Либо приходится назначать дорогие антибиотики последнего поколения. Антибиотики также убивают и полезные бактерии, которые защищают человека. Например, микроорганизмы нашего кишечника, а они очень важные, так как формируют наш иммунитет и способствуют перевариванию и усвоению пищи. Когда антибиотики убивают наши полезные бактерии кишечника, вместо них развиваются вредные бактерии. Это вызывает понос, появляется боль и дискомфорт в животе. Антибиотики часто могут вызвать аллергическую реакцию, вплоть до отека дыхательных путей, что также крайне опасно для жизни. Также они имеют много побочных эффектов. Например, некоторые из них могут ухудшать слух или приводить к разрывам связок. Антибиотики назначает только врач после тщательного обследования и установления диагноза. Самолечение опасно для вашего здоровья. Студиям бүгүҥҥү ыалдьыттарын билиһиннэрэбин. Аграфена Николаевна Аргунова, Саха Республикатын доруобуйатын харыстабыл министерствотын сүрүн пульмонолога, Максим Георгиевич Аммосов аатынан ХИФУ, госпитальная терапия, профессиональный ыарыылар уонна клиническая фармакология кафедратын сэбиэдиссэйэ. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Уонна Екатерина Устиновна Никифорова ыалдьыттыр ХИФУ мединститутун клиникатын бактериолог бырааһа. Үтүө күнүнэн. Аграфена Николаевнаттан ти биллэн турар антибиотиктар ыарыыны кыайарга көдьүүстэрэ былыр үйэҕэ науканан дакаастаммыта буоллаҕа дии. Кинилэр дьэ сүрүн сыаллара-соруктара тугуй, туох буоларый? Антибиотик диэн холобура медицинскэй терминтан латинскайтан туохтаата переводтаатахха анти диэн утары диэн био диэн олох диэн жизнь диэн ону холобура микробтары утары үлэлээһин сылай организмы утары буолбатах киһи организмын микроолох да микроолохтору ону буоллаҕына өйдөбүл бар холобура микробтар били үчүгэй куһаҕан холестерин диэбит курдук үчүгэй куһаҕан микробтар бааллар холобура биһини харыстыыр үчүгэй микробтар бары кишечникка икки киилэҕэ тиийэ олороллор ити кишечник буоллаҕына очоҕос били чалахайдаах слизистая диэн. Ону туохтууллар. Ол, ол үрдүгэр олороллор уонна ити туох баар аһаабыт, аспыт, киирбит, эмпит туохпутун барытын сыымайдаан, үчүгэйин, куһаҕанын арааран баран били таһаараллар диэн курдук дии. Кини таһаарар эрэ орган буолбатах именно ити наһаа элбэҕи фермент. Ону буоллаҕына холобура ити мээнэ иһэр антибиотигы киһи мээнэ истэҕинэ ити үчүгэй туоҕу защитнай харыстыыр микроб туохтарбытын бактерияларбытын өлөрүөхтэрин сөп. Ол иһин буоллаҕына ити кэнники сылларга сокуон таххар дии антибиотиктары рецебынан эрэ биэриэххэ диэн. Тоҕо диэтэргит буоллаҕына иммуннай система. Очоҕос диэн ити олох киһини харыстыыр саамай улахан иммуннай система сытар. Ол иһин ити туохха дьон балыһа киирэн сыттаҕына антибиотик ылар кэмнэригэр сразу ити туохтары үчүгэй микробтары харыстыырга сразу ити биотиктар, пробиотиктар диэн аныыллар. Дьон билэллэр линекс, флориоз эҥин диэбит курдуктары. Хайатар даҕаны оттон антибиотик испит кэннэ пребиотиктар эмиэ Да, восстанавливает. Ол бастакы күнүттэн сразу ананар туохтары кытта. Онон буоллаҕына холобура антибиотик диэн олох чуолкай бэйэтэ туохтардаах ананар туохтардаах показателлэрдээх маннык кэрэн аныахтаах диэн. Холобура утары вируһу утары били ОРВИ-лаан иһин бараннар тымныйан баран сразу вирусная инфекция кэмигэр сразу антибиотигы иһэн бараллар дьоннор бэйэлэрэ тиийэн дии. Итиннэ буоллаҕына как раз ити үчүгэй туохтарбыт бактерияларбыт ити вируһу утары үлэлээн бараллар очоҕос киэннэрэ. Ону буоллаҕына били антибиотигынан мээнэ иһэннэр өлөрөн кэбиһэллэр. Вот эти очо кинилэр чуолкай бактерия эрэ утары үлэлииллэр. Бактерия эрэ утары үлэлииллэр. Вирус утары буолбата. Вирус утары олох үлэлээбэттэр. Наоборот, ити вируһу туохтыыллар грибоктар диэн ити очоҕоско олороллор, грибки диэн уонна ити үчүгэй бактериялар. Олор вируһу утары наоборот үлэлээн бараллар вирус киирдэҕинэ. Ону били условно патогеннайбыт. Ону биһи антибиотигынан параллельно иһэммит туохтуубут. Екатерина Устиновна, онтон ити бактерия антибиотигы толуйумтуотун быһаарыы диэн чинчийии быһыытынан баар дии. Итини билэрбит тоҕо олус улахан суолталааҕый уонна туга тэрийдий? Оттон ыарыы көбүтээччини түргэнник, чопчу быһаарарга уонна бырааска эбии көмө буолар. Уонна фармакологическай, эпидемиологическай мониторинг баар буолар. Эти Амар Cloud через интернет соединен программанын көрөбүт биһими. Оччоҕуна лабораторияҕа ити ханнык түгэҥҥэ оннук чинчийиини оҥороҕутуй? Оттон ыарыһах ыарыһах хайаатаҕына Ыарыһах холобура ити балыыһа киирэллэр дии. Ити ойоҕостотон. Ол ойоҕостотон киирэллэригэр буоллаҕына туохтыыллар сразу анализ мокроты на микрофлору и чувствительность к антибиотикам диэн. Хас биирдии киһи организма, хас биирдии киһи бэйэтин инфекцията определенный антибиотикка эрэ чувствительный. Барылара массовай ол пневмококк бу антибиотикка диэн буолбатах. Ону оҥороорулар бу лаборатория тугун арыйдыа. Ити сил кэллэҕинэ, били стерильнэй кэллэҕинэ специальнай средаҕа быраҕаллар, посев аха. Ону били бактерия эмиэ биһи курдук планета олорор туох эттик баа дии. Ону дьэ кини ол бульоннарын балар лабораториялар кэннэринде аһаан бэһис сэттис онус иһин күнүгэр үүнэн таххар. Дьэ чоҕуна ол результат Харазы аныскы же күнүгэр үүнэринэн үүнэр. Да, вот. Үүнөхтөрүн Үүнэр, ону харазы аныскы күнүгэр уже определяйдыбыт бу точно ханныгый диэн. Онно хасыңы ол же күнүгэр чувствительность туруорабыт. Антибиотиктары уонна аха харазы таккар. Ол үчүгэй буллаҕына, онтон антибиотика резистентнай буллаҕына, устойчивай буллаҕына уже уһаан киирэн барар. Ол иһин быһаны сразу кинилэр чопчу бу бырааска көмөлөрө диэн бу киһиэхэ бу кини микробугар бу антибиотик действуйдуур диэн. А так ыарыһах киирдэҕинэ пока анализ оҥоһуллуор дылы били широкого спектра диэн элбэх туохха микробка действуйдуур антибиотиктар аныыллар. Ити буоллаҕына антибиотиктары тоҕо рецебынан биэрээһин диэн буолла диэ. Тоҕо диэтэргит наһаа түргэнник антибиотиктар аллаххай туохтар түргэнник действуйдууллар. Ити микробтар. Антибиотикка ынырык түргэнник үөрэнэллэр. Холобура, ити пенициллин төрдүөнү сылларга арыйбыттарын кэнтэн 2 сылынан уже устойчивость. Ону холобура биир антибиотигы саҥаны оҥорон производствоҕа бу диэти крысаларынан, кутуйахтарынан, лабораториянан бу киһиэхэ куттала суох, бу доза сөптөөх диэни үөрэтэргэр уонча сыл наада. Сөп Ол иһин буһана наһаа элбэх хаччы угуохха наада. Ол иһин саҥа антибиотиктар таккыыллара туох биле туох затратнай баҕайы. Тахыахтарын дэннэнэ уже кинилэр аһара үөрэнэн хааллар. Аха, ол иннигэр ону биир-икки сыл туттааттарын кытта ити инфекциялар бүтэми үөрэнэ охсоллор. Ол иһин ити антибиотиктары олох туоҕунан холобура чэ олох боростуойдук эттэхэ холобура быраас аныахтаах сөптө аха онтон олох быраас бу чугас суох ити хотугу ханнык эрэ бөһүөлэктэрин ба холобура ити туохха миндалинаҕа били гнойный пробка диэн киһи барыта билэр диэн гина дьэ ол оннук буоллаҕына киһи антибиотигы бэйэтэ да бырааһа да суох ананыан силин көҕөрөр хаанырар иили буоллаҕына ити от күөҕүҥнүнэр итийдик буоллаҕына саһарар буолла оннукка дьэ киһи антибиотигы туохтан Номно отон бактерия диэн буолара биллэр буолла. Бактериальная инфекция диэн тахсан кэлэр. Ото ити температура ньун тохтуа буоллаҕына суох. Аны туран баҕана ити балыыһаҕа сытар дьоҥҥо бу антибиотик төһө түргэн көмөлөһөн эрэр дуу суох дуу диэни 24-48 чаас кэнниттэн көрөллөр. Температура түһэр, киһи арыый даҕаны дьэ холкутуур иҥин буоллаҕына, оччоҕуна бу антибиотик сөпкө анаммыт диэн дальше эмтэниллэр. Вот эти хороҕор аллергия үөскүөн сөп дии. Итиниэхэ холобура хайдах оҥоһуллуохтааҕый? Проба? Билиҥҥи ути урукку пенициллиновай ряд диэн бастакы антибиотиктарга итиннэ олох строго оҥоһуллар этэ. Билигин буоллаҕына үксэ антибиотиктар буоллаҕына тымырынан киирэллэр. Сөптө. Онно буоллаҕына улахан быраастар обязательно ыйыталлар ыарыһах киирдээн эн туохха эмит аллергиялыыр Ыйыталлар дии? Ыйыталлар. Ити если онно аллергия суох буоллаҕына проба обязательно буолбата. Дьэ Ханнык эрэ антибиотикка хаһан эрэ маннык аллергия этэ диэтэхтэринэ, оччоҕуна элбэх баҕайы миэтэттэр бааллар. Тыл анныгар капайдаан, внутрикожно, скарификация диэн били туоҕу кожаны хайытан үөнчэ оннук боруобалар бааллар. Оччо те микробиом диэн ити элбэхтик истэр буоллубутчу кэнники. Ити очоҕоско баар, туһалаах бактыйалар буллаа дии. Олору холобура эмиэ маннык хадер быһаарар чинчиилэр бааллар да холобура? Бааллар, аха. Оттон ол туох нормальная микрофлора диэн буолар, онтукабытын биһи харыстыахтаахпыт. Мээнэ антибиотик иһиммит игин өлөр өлөрөрбүт олох утары буолуохтаахпыт ол онно. Ону холобура ити туох Саамай үчүгэй итилэргэ холобура үчүгэйдик тутарга диэн да ол ити иммуннай ити даже маннык термин бар дии бабочки в животе диэн. Ол буоллаҕына ити серотонин гормон счастья даже кишечник оҥорор. Витамин Е диэн ити тыҥа чалахайын харыстыыр витамин хаамай. К витамин диэн элбэх баҕайы оҥороро ити ити барыта били үчүгэй бактерияларбыт оҥороллор сөп да ол иһин буолана саамай үчүгэй холобура туоҕунан диэн ити овощи диэн итилэр аха уонна буоллаҕына ити крупалар иҥин бааллар дии уһуннук буһарыллар хааһы түргэн буолбатах ити аха итиннэ били волокнолар итилэр хаамай ити үчүгэйдик аһаталлар Оһоҕос үлэтин оһоҕос үлэтин тупсараллар уонна оһоҕоско олорор үчүгэй микробтары аһатан тупсаран иммуннай системаны ол иһин этэллэр диидэ былыр былыргаттан ити сөптөөх баҕайытык биһиэннэр олорбуттар дии холобура быыппаах кефир аха ити норуоттар бары иһэллэр дии итидик туох квашеный капуста тетилэр хаамай ити үчүгэй очоҕос средаатын оҥороллор. От ити антибиотиктар эмиэ арахсаллар дьибээлэрэ. Ити киэҥ дьайыылаах уонна широкого, но узкого спектра действия диэн дии тунуччулуйтахха. Ити туга тэриэх олора? Ити билигин холобура туох туох микробтар араастараннар элбэхтии дьон бары билэллэр. Пневмококк, стафилококк, кишечная палочка диэн. Итиннэ элбэх группаҕа действуйдуур антибиотиктары широкого спектра диэн ааттыыллар. Ага. Онтон буоллаҕына атипичнай диэн бааллар. Клетка иһигэр киирэн хаалар. Ити хламидия, легионелла. Оннуктарга буолана атын группа холобура антибиотиктары действуйду. Он арыы узкай дииллэр гынан баран, билигиҥҥи антибиотиктар вообще туохтара элбэх туохха действуйдуллар. Элбэх инфекцияҕа. Оччоҕуна ити бактериялар олох туохха барытыгар дьайаллар эбитчи. Холора аһыыр аппетиппытыгар да дьайаллар эбит, да? Холор ити хорох искэн ырыларыгар даже ити эмиэ ороллахтар диэн хоруйаллар дии. Искэн ыарыытыгар вот этэбит ити искэн ыарыытын холобура ити нормальный флора алдьаныыта. Ити ити үчүгэй бактериялар составтара маннык кэһиллиитигэр очоҕуна дьэ ханна эрэ очоҕос хайа эрэ отделыгар били чалахайа воспаляйсы буолар. Аха, ол дьайыытыгар дьэ ол онно ол бу үөскүөн сөп. Ол иһин ити хроническай инфекциялары кыайарын кыайдыбыт антибиотигынан туох очоҕос алланыытыттан наһаа элбэх атын ыарыылар таххан кэллилэр. Ол иһин ити сокуону туохтыы сатыыллар дии. Арый туох судургу диэбэт кытаанах оҕус оҥоро сатыыллар. Холобура омук сирдэригэр антибиотик ылбаппыт. Антибиотик рецеба уҕатылаабаттар. Биһиэхэ бу доступный оҕус. Ити резистентность диэн өссө төгүл быһааран биэриэххэ уонна төһө кэм иһигэр хлоранник үөрэнэн хаалыы үөскүүрүй? Антибиотик резистентность диэн нууччалыы эттэххэ устойчивость микроорганизмов к антибиотику диэн буолар. Ол аата үөрэнэн хаалар. Онну ол буллаҕына со временем хайыыр, үөрэнэр бэйэтэ. Ону уллаҕына киһи мээнэ да иһэриттэн буолуон сөп, атын киһиттэн да сыстааһыныттан буолуон сөп. Ону арааһынай онтук буолара. Бириэмэтинэн эмиэ туох араас буолар. Араас буолар. Сорох антибиотиктарга ити макролит диэн группаларга отуттан биэһэн бырыһыаҥҥа тиийэ устойчивость уже. То есть дьоннор били бээлэрэ баран ыланнар иһэн-иһэн иһэллэр буоллаҕа дии. Ол иһин ол ити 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 ол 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 микроб дьэ киниэхэ бу инфекцияны ыҥыран таһаардаҕына кини ону мээнэ иһэ сылдьыбыта инньэ гынан уже ити антибиотикка туохтаабат. Антибиотикка да ол инфекция бу антибиотигы канадыйбат. Дьочоҕуна атыны уже ылаһатыыгын. Ити холобура антибиотиктар иһэр кэмнэригэр туох очоҕос туоҕа биллэр дии дьоннор бэйэлэр бары билэллэр истэрэ-үөстэрэ ыалдьан убаҕаһынан таххан бараллар ити туоҕу микрофлораны алдьат антибиотик ол иһин сразу барытын олох клиническай фармакологтар быраастар барытын хонтуруоллууллар антибиотик очоҕос эрэ туоҕар буолбатах быарга дьайар бүөргэ дьайар Ол иһин ити билигин кэнники бу сүүрбэччэ сылга саҥа специалистар таҕыстылар, клиническэй фармакологтар диэн. Ити дьэ биһи быраастар аныыр үлэбитин барытын кэтээн көрөллөр. Сытар Бу да сытар да дьоҥҥо тастан да эмтэнэргэ бу киһиэхэ бу туоҕа антибиотигы туохтаан тоҕо диэтэргит бу бүөрүгэр действуйдур. Киниэхэ лучше бу маны диэн. Ити барыта Хаһан баҕарар биир быраас быһаарбат, особенно сытар дьоннорго. Хас да специалист барытын быһааран тохтуур. Көрөөччүбүт ыйытар, дорооболоруҥ. Олоро өр хөтөллүбүт киһиэхэ уопсайынан антибиотик төһө кэминэн туһалыахтааҕый диэн ыйытыахха сөп, эбэтэр буоллаҕына холобура буортута суох төһө күн иһиллэрий? Үс күн. Хаамай кырата үс күн. Улааппыта биэс күн диэбит курдук. Үс кини холобура дьоннор хайдах гыналларый? Бүгүн иһэллэр, Хасын испэттэр. Хасын испэттэр. Оннукка буоллаҕына кэнники ити били бактерияң үөрэнэн уже тухтаабат. Ол иһин антибиотик иһиллэр буоллаҕына үс күн. Онно дозатын тутуһа сылдьыахха быраас анаабыт дозатын, бириэмэтин уонна барытын быраас эппитинэн оҥорор курдук, толорор курдук, үчүгэйдик түргэнник эмтэнэ охсор курдук. Холобура оҕо дозата диэн баар, улахан киһи дозата диэн баар диэн. Онтуотун обязательно туһаныахтаахтар. Ити балыһа киирбит дьоҥҥо бастакы үс-биэс күҥҥэ олох тугунан гыналлар. Тымырдаргар кутан, системаннан. Онтон үчүгэй буолла, сүрбэ түөт төрдөн аҕыс чааһынан ол аата 2-3 суукканан уже таблеткаҕа или арыы атыҥҥа көһөрөллөр. Бастаан массивно бериллэхтээх. Үчүгэйдик ол кэнниттэн дьэ киһини организмын очоҕоһун харыстааннар уже таблеткаҕа көһөрөр. Сорох дьон өйдөөбөттөр наар 10 күнү быһа системаннан ылыахтарын баҕараллар. Ону элбэх доказательнай медицина биһи доказаннайынан эрэ үлэлиибит. Ол иһин буоланы элбэх доказаннай көрдөрүүнэн бу олох 10 күнү быһа гынымаҥ, олох ыарахан эрэ случайга. Хөптө киһи организмын харыстыахтаахпыт. Ол иһин буоллаҕына көрөн Көрөөччү үтүө күннэн мин өр хөтөллүбүтүм. Онтон ойоҕоһум устун ыалдьар буолла диэн. Ити туох буолан сөбүй, ханнык бырааска көрдөрүнүөхпүн сөбүй, мин ыраах тыаҕа олоробун диэбит. Терапевка, бастаан терапевка көрдөрөр. Холобура туохтан ыалдьан сөбүй? Ол ойоҕостоппут буоллаҕына ыалдьан сөп, или наһаа сөтөлтөн туох бу ойоҕос быччыҥнара. Ити дыхательная мышца диэн. Ити ити били напрягайся гынаһана. Ол иһин биэксэл да быраас да быһаарар, иһиллээн көрөн бу, да, бу, да, бу тыҥа ыалдьыбыт дуу или тас ыарыы дуу Олох борустуой диагностиката. Оннук. Аха. Тыктаулаах ыалдьыттарбыт бүгүн кэлэн бу көрөөччүлэрбитигэр хоруйдаабыккытыгар олус үчүгэйдик биһиэхэ бу антибиотиктар туһаларын, уну буортуларын туһунан арааран кэпсээбиккитигэр махтанабыт. Үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт, онно көрсүөххэ диэри диибит. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин биһи кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнтэн салгыахпыт. Биһинин бирге болар. Үтүө күнэн биһиэхэ саҥа холбоспут көрөөччүлэрбит эйгэ доруобуйаҕын ылахтаһарыта салҕанар. Бүгүн биһиги антибиотиктары доруобуйаҕа охсуута буортута суох хайдах туһанар туһунан кэпсэтэ олоробут. Биһиэхэ салгыы кэпсибитигэр кыттыһаллар Станислав Станиславович Компеев, республикатааҕы кистэмэрдээх балыыһа клиническай фармакология отделениетын сэбиэдиссэйэ. Үтүө күнүнэн. Уонна Алена Егоровна Харабынова, кардиолог-быраас. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Станислав Станиславович, бу клиническэй фармакологтар ити оруолларын Аграфена Николаевна билигин аайы чобааты кэпсээн эмиэ быһааран аһарда дии. Аха. Эһиги оннук күннэтэ үлэлиигит, уонна бу сүрэх-тымыр ыарыылара хомойуох иһин то биһиэхэ ордук тарҕаммыт ыарыылар ахсааннара кирсэллэр буоллаа дии. Итиннэ итиниэхэ бу эми сөптөөхтүк иһии төһө улахан оруоллааҕый диэн кэпсиэхпитин баарабын сөп. Ону бу балыыһа условиятыгар антибиотиктары туһаныы чааһынан бу урукку сылларга тэҥнээтэххэ кэлиҥҥи киириилэр диэн эн туох иһитиннэрии не кэпсиэҥ этэй? Тэҥнээн көрдөххүнэ, бэсилэннэ уон сыл иһигэр антибиотик туттааһын элбээбит курдук, анаабар хаччыыта эмиэ элбээбит. Ити аан бастаан тугуттан тутулуктааҕа буолуо антибиотик резистентность диэн бэсилэннэ ыла улааппытыттан. Ол иһин соответственно туттуута эмиэ элбиир антибиотик. А так эһиттэн ити күннээҕи үлэҕитигэр дьоно маннык хас эрэ күн кэтээн көрөр эбиккит Пациент ити Графина Николаевна эппитин курдук төрдүн аҕыс 72 час били антибиотик анаан бараҥҥын кэтээн көрөҕүн пациены. Температурата кыччыыр дуу, анализтара үчүгэй буолар дуу хуохтуу диэн. Аны опосредованно эффективный дуу, эффективный хуохтуу диэн ити антибиотик быһаарыахха киһини көрөҥҥүн. Уонна общий самочувствиетин эмиэ кэтээн көрүөхтээххин. Антибиотик анаатаххына. Оччоҕуна хас күннэн биллэрий ол холобура? Онтон ити эппитим курдук 2-3 күнүнэн Уже биллэр. Уже биллэр. 2-3 күн үс күнүнэн холобура эффективнай хуох буллаҕына быраастар уже докуйдууллар уларытыахха наада диэн антибиотигы. Ол, ол оннук булар түгэнигэр иин ыарахан иин пациеннарга миэхэ таххаллар. Миин кытта консультациялыыллар. Онно посев, бактериальный посев иин баа буллаҕына биһиэхэ олох көмөлөһөр. Ол онно антибиотик таларбытыр. Оччоҕуна ити эми рациональное назначение лекарственных препаратов диэн буолуттан нучулы термин быһыытынан эттэххэ диэбит да итиннэ ити туох туох кирсэрий? Антибиотик эрэ буолбакка атын эмтэр эмиэ бааллар. Ити эмтэр бэйэ-бэйэлэрин кытта дьайсыылара, бэйэ-бэйэлэрэ үлэлииллэригэр мэһэйдэспэттэр дуо диэн хайысха. Онно холобура клинический фармакологтар, ну, быраастар даҕаны биир пациент биир кэмҥэ биэстэн элбэх эми иһэ уохтаах диэн правила кудук баар. Ити туох мэһэйдэһии улааппатын курдук диэн. Түбэспэт им буолла. Оннук буолуон сөп. Холобура пациеннар биэстэн элбэх эмпиһэ буллахтарына уже хэрэхтээх оҕус буолуохха наада. Наада буллаҕына бэҕит бырааскытын кытта сөбүлэһэн баҕар туох эрэ эмиэ кыччатан дуу эбэтэр олох хуохханан дуу хайыахха сөп оннук регулировкалыахха сөп кыратык. Уна тите мэрэ мел олус улахан оруоллааҕа буол дии эммэрэ дозировката. Дозировката да үрдүк. Били рецептарга ну, средней дозалар бэриллэллэр примерно сөп. Среднестатическай киһиэхэ. Ону улаатындаххына иин холобура быар бүөрүттэн иин куһаан дьиги буолуон сөп. Ол иһин строго тутуһаҕыт анаммыт дозалары уонна күнүнэн эми тутуһуккутун наада. Биэс ну, примерно антибиотиктарга 5-7 күн иһиллэр в среднем. Оннук. Онтон антибиотигы маннык профилактика быһыытынан иһиллибэт буоллаа. Суох профилактика быһыытынан иһиллибэт. Те холобура вирусная инфекцияҕа ин сорох дьоннор сразу быстыа күнүттэн антибиотик иһэн аҕалыллар. Оннук сыыһа вирус, аата вирус антибиотиканы туох хайдах да көмөлөспөт. Но холобура, баҕар киһи ол үчүгэй доруобуйалаах, үчүгэй иммунитеттаах буоллаҕына, антибиотига да суохтаххын сөп ол ыарыытыттан. Онтон дьоннор инник иһэннэр, наоборот, антибиотика резистентнаһа улаатыннаран биэрэллэр. Ол иһин аныгыскы ыарыыга ол дьон истэххитинэ бактериальная инфекция, дьиннээх бактериальная инфекция буллаҕына иһэх көмөлөһүмүөн сөп. Көмөлөсөп буолан хаалар. Профилактическое назначение туоххара бар хирургияҕа. Били операция иннинэ за 30 минут антибиотик аныллар. Аныллар дии. Ол били хирургическое вмешательство тугуар инфекция үөскээбэтин диэн. Ол оннук Ол эрэ түгэҥҥэ. Ол эрэ түгэҥҥэ. Алена Егоровна, онтон ити кардиология чааһыгар тобу ордук тарҕаммыт сүрэх тымыр ыарыыларыгар эһиэхэ үксүн ханнык диагнозтаах пациеннар киирэллэрий? Биһиэхэ үксүн инфарктаабыт дьоннор киирэллэр. Инфаркт миокарда диэн диагнозтаах дьоннор киирэллэр. Уонна нестабильная стенокардия диэн атыннык эттэххинэ прединфарктное состояние диэн. Үксэ маннык ыарыһахтар скорайынан кэлэллэр. Улахан аҥаара поликлиникалар ыытахтарын сөп. Уонна самообращением эмиэ кэлэллэр. Биһи маннык кэлбит дьоннору барыларын көрөбүт, аккаастаабаппыт. Онуттан ити үгүстэрэ холора анаппыт, эрдэ анаппыт эмтээх буолаллар була дибит пациеннаргыт. Биһи пациеннарбыт үксүлэрэ уже аҕа саастаах дьоннор киирэллэр да. Алтоннарыттан, хеттоннарыттан ааспыт дьоннор. Онно кинилэр иһин биир сопутствующай ну, заболеваниялаах буолаллар. Хеп хорохторго үксэ чэ гипертоническая болезнь баар буолар. Үксүлэргэр сахарный диабет, уонна бээлэрин даже онкологиялаах дьоннор баар буолуохтарын сөп, атын эмиэ сүһүөх ыарыхтаах сүһүөх ыарыылаах дьоннор баар буолуохтарын сөп. Кинилэр бээлэрэ ну, үксэ эмтэрин эм иһэ сылдьар дьоннор буолаллар. Ну, үксүн давление мин иһэллэр. Уонна саамай сөбүлээн кардиомагнил иһэллэр. Уонна үксэ ыарыһахтарбыт ну, туох хаста да хаста да киириэхтэрин сөп. Ну, үксэ эмиэ сылдьар дьоннор буолаллар. Но эппитим курдук аҕа саастаах буоланнар кинилэр бу эмтэр ааттарын сорохторо билбэт буолуохтарын сөп. Аһаа, иһэбит дьиллэр, но бу чопчу ааттарын уонна дозировкаларын билбэттэр. Үксэ оннук случай буолар. Или буоллаҕына сорохтор испэт сорохтор испэт буолаллар. И бу түгэҥҥэ бу кинэргэ ну чугас дьонноро билиэхтэрин сөп обычно оннук буолар этэллэр бу маннык эмиһэллэр бачча дозировканы иһэллэр диэн бу эмкэ иһин биир эм ааттаах буолар любой эм уонна дозировкалаах буолар. Холобура дозировкаларын билэр түгэннэргэр биһи, например, давление эминда, бачча дозировканы иһэр, а давлениета буллаҕына бу маннык тутаһыдьыр үрдүк чэнһэп. Оччо биһи ол изначально анаммыт дозировкаттан биһи холобура үрдэтиэхпитин сөп дозировкатын билэр буоллаҕына дьи. Уонна любой любой эм иһин биир побочнай действиелаах буолар дии. Биһи үксэ буоллаҕына кардиологическай ыарыһахтар хаан убатар эмиһэллэр. Хаан убатар эмҥэ холобура киирсэллэр бу аттарын ну сарыалта диэн эм билэллэрэ буолуо иһэр дьоннор дии продакса, эликвиз уонна антиагреганты диэн кардиомагнил уонна клопидогрель брилинта диэн. Бу хаан биһи быраас туоҕа быраас ыарыһахха иһин биир маннык өйдүүрүн курдук баһааран биэриэхтээх. Бу маннык эм иһэр эмиҥ побочнай действиелаах диэн. Аха, ол иһин ыарыһах буоллаҕына кини билэр побочнай действиетин, ол иһин сэрэх буолар буоллаа дии. Уонна биһи эмтэрбит сүрэх эмтэригэр ити статины диэннэр бааллар. Холестерин холестерины түһэрэр эмтэр. Любой ишемическая болезнь сердца диэҥҥэ биһи статины обязательно бу базисная терапия обязательно бу эми иһиэхтээх. Ол иһин бу этиэхпин баҕарабын статин иһэр дьоннор үс ыйга биирдэ обязательно биохимический анализ туттарыахтаахтар. Хаан аналиһа. Хаан аналиһа. Онно биһи көрөбүт быар аналиһын уонна атын биир креатинин фосфокиназа диэни көрөбүт. Холобура, бу эми иһэ сылдьар дьоннор ити алаат асаат диэн быар анализтара үрдээн хаалан сөп. Ону пациент чувствуйдаабат. Биһи ол аналиһынан көрөммүт аһары үрдээбит, түт төгүл үрдээбит буоллаҕына кыччатан биэриэхпитин сөп. Үс ыйга биирдэ. Үс ыйга биирдэ обязательно. Онно били любой пациент тахсарыгар биһи выписка оһоруйан биэрэбит. Аха, ол иһин этиэм этэ ол выпискаларын постоянно көрүөхтээхтэр. Үксүлэрэ көрбөттөр. Ол онно барыта үчүгэй байдык сурулла сылдьар. Уонна пациент тахсарыгар биһи быраас барытын кэпсээн биэрэр. Ону мен умнан кэбиһэллэр Умнан кэбиһэллэр. Умнан кэбиһэллэр. Ол иһин бу ити өттүтүгэр туох чугас дьоно көмө буолаллар. Ол иһин чугас чугас дьоннорун кытта эмиэ кэпсэтии барыан наада дьаһаныыбын. Оннук баа буоллаа дии. Онтон холобура быраас анаабытын үрдүнэн эрдэ тохтотон кэбиһии холобура баар буолааччы дьэ Ити эмиэ туох охсуулааҕый холобура? Да, антибиотик туһунан этэр буллаххына, холобура кыракый аҕыйах күҥҥэ иһэн баран тохтотор үһүс күнүгэр үчүгэй, например, буолуохтара дии. Аны хитэ инфекциятан тэммэккэ иккистээн кубулуйан таххан сөп. Онно инник режими тутуспат иин булахтарына ити этэргэ дылы эмиэ устойчивый сүүскүүр. Бээн холобура искер бар үчүгэй даҕаны микрофлоран уже патогенный тугу хайыр үөскэтэр таххан сөп сөп. Ол иһин в среднем 5-7 күн хайаан да иһиллиэн наада антибиотик, онтон давление эмит туһунан. Алена Горонова. Давление гипертоническая болезнь диэн хэп. Кини баар буоллаҕына иһин биир баар буолар. Кини ханна дөһүтэн хаалбат. Аха. Ол иһин бу сорох дьоннор били давлениеларын эмин иһэ сылдьаллар онно давлениелара нормализуется буоллаҕына кинилэр тохтотон хаалал тохтотон кэбиһэллэр. Оччоҕуна соответственно тохтоттохторуна иһин бир давлениелара тахсан кэлэр. Онно Оннук тохтотор эффект баар тохтотор түгэннэргэр кинилэр буоллаҕына гипертоническай криз буолуохтарын сөп. Аха. Давлениелар тахсыан сөп. Уонна Эмтэр арахсаллар батта дии. Маннык били өр истэххэ үчүгдүк дьайар, уонна били тута көмөлөһөр диэн. Аха. Ити давление түтүөр эттэххинэ тута көмөлөһөр диэн эмтэр бааллар. Бааллара буолуо. Аха. Ону пациеннар билэллэр, гипертониялаах дьоннор билэллэр. Хэп. Ону любой терапевт быраас кинилэргэ кэпсиир. Уонна иһин биир Эмкэ максимальная доза диэн бар. Ол уонна ол пациент ол максимальнай дозатын билиэхтээх. Холобура, давление биир кэм кэмҥэ турбат. Аһаа, тахсыан сөп, түһүөн сөп. Ону аһара буоллаҕына биир бу дозаны иһэ сылдьабын, давлениета түспэт. Оччоҕуна кини спокойно пациент максимальнай дозатын билэн туран, кинини бэйэтэ бырааска барбакка ол дозатын үрдэтиэн сөп. Ону быраас киниэхэ быһааран биэриэхтээх. Бу препарат бачча максимальнай дозалаах диэн. Суһал көмөҕө үксэ гипертон давление тахсар түгэнигэр, холобура 160 үрдүк 200 буоллаҕына капатын диэним бар, уонна нифедипин диэн. Ону үксэ бу практика көрдөрүннэринэн пациеннар ону билэллэр. Ону ону тутталлар даҕаны. Көрөөччүлэрбит ыйытыларыгар тохтоон аһыаххайыҥ. Миэхэ ханнык антибиотик барсарын хантан билиэхпин сөбүй диэн көрөөччүбүтүн тирэһиргиир. Ону билэрбит буоллаххытына. Барсар диэн буолта. Холобура, ити возбудителлэр микроорганизмнар араас эйгэҕэ араас буолаллар. Например, детская школьная возрастной вот дошкольный гайын атын возбудителлэр балаһа иһигэр атын. Холобура, эн бу бэслэне тоҕоон күн иһигэр антибиотик иниспит буллаххына уже устойчивость син бар буолан сөп. Ол иһин постоянно хроническая тугунан ырыа буллаххытына лучше посев туттаран баран, ана микрофлора туттаран баран эмтэниэххитин сөп. Ыарыы өттүттэн этэр буллаххына тыҥа түтүөр атын возбудитель мочеполовой түтүөр эмэтин возбудитель да вот тас ранаҕа эмиэ возбудитель үлэһин эник этэр кыаҕым суох к сожалению обязательно баран бырааска көрдөрүөххүтүн наада уонна туоххут именно ыалдьарын быһааран предположительно ханнык возбудитель буолуон сөбүй диэн быраас эмпирический антибиотик аныан сөп. Ити дэппиттэрин курдук микро олох арааһа көрүҥэ элбэх буоллаа диэбит да. Чинчийитэ суох баһарба буоллаан дии. Сөп. Тыа сиригэр маннык клиническэй фармакологтар бааллар дуо диэн интэриэһиргиир көрөөччүбүт. Тыа сиригэр бааллар ити ЦРБ-ларга мен билэрбинэн олох точно этэр кыаҕым суох, но сорох улуустарга бааллар клинический фармакологтар центральный районна балыыһаларга. Ону ыарахан түгэҥҥэ ол быраастар кинини кытта эмиэ сөбүлэһиэхтэрин сөп. Биһи куораппытыгар улахан центр аайы клинический фармакологтар бааллар. Бааллар. Үтүө күннэн холобура күүстээх тумуу киирдэҕинэ антибиотик ананар. Онтон антибиотигы иһиллибэт буоллаҕына оччоҕуна улахан тумууну тугунан эмтиибиний диэн ыйытар көрөөччүбүт. Ханнык түгэҥҥэ антибиотик аннарый? Тумуу диэн эмиэ араас көрүҥнээх буолла дии. Холобура вируснай инфекция кудуһаҕаламмыт буоллаҕына антибиотик олох көрүллүбэт. Онтон туох эрэ хроническое насильство туохту били бактериян улаатан ириҥэлээх сыын киин баа буллаҕына холобур ол түгэнигэр местное эмтэниэххэ сөп. В большинстве случаев эти тумууга антибиотик анаһынан аатта суох. Местно морской водой можете маннык промыть били сосудосуживающий. Онно көсөрдүк. Сосудосуживающий надо. Онтон холобура эн хроническай риниттаах уонна туох эрэ возбудитель баар буллаҕына били плановая операция буолар дии ол иннинэ онтуйгун санациялыах наада да ону быраспортын сөбүлээн биэриэҕэ в основном үөһээ мунну түтүөр үөһээ тыынары түтүөр туохтар буолааччылар грамм положительный микроорганизмнар онно бэйэтэ эмтэр бааллар бассар Аны ол олох ыарахатар буллахытына бырааскыттан баран ыйытыаххын сөп. Алена Егоровна эмиэ кылгастык, көрөөччүлэрбитигэр сүрэх-тымыр ыарыһахтарга баҕаһына. Тон туох сүрэх доруйбаҕытын көрүнээччин бастакы очередь биир профилактика буолар. Возрастной категория диэн бар. Сүрэх тымыр ыарыыта бу үрдүүрэгэр сөп. Ол эр дьоннорго бион састарыттан уже болҕомтоҕуттан ууруохтааххыт. Уонна туох Чүчэлэргэ 55 саастарыттан үрдүк менопауза кэнниттэн. Сөп, күндү ытыктабыллаах быраастар, олус күргүөмнээх үлэҕититтэн кэлэн дьэ биһиэхэ сэһэргээбиккэ махтанабыт. Көрсүөххэ диэри. Эйгэ доруобуйаҕын лаахтаһарыта салҕанар. Дьыкырыы кыһыммыт кэллэ, тымныыларбыт түһэн эрэллэр. Ону сэргэттэн тымныыттан биһиги хайдах харыстанарбыт туһунан биһиэхэ сэһэргии, сүбэлии кэллэ. Травматолог быраас, медицина наукатын доктора, профессор, медицина кыһалҕаларын чинчийэр Саха сиринээҕи научнай киин аҕа научнай үлэһитэ, академик Рева Захарович Алексеев. Үтүө күнүнэн, Рева Захарович. Үтүө күн. Дьэ, баһаалыста биһиэхэ Бу кыһын тымныыга киһи этэ-сиинэ хайдах үлэлиир буоларый? Онтон саҕалаан кэпсэтибит саҕалыахха. Отон биһи сахабыт сирэ биллэрэн курдук куруук тымныы дойду. Инньэ гынан биһи тымныыттан хайдахтааны куоппаппыт. Тымныы биһини куруук дьайар уонна олохпутун иин барытын уларытар. Онон биһи буоллаҕына мин бу тымныы дьайыытын үөрэппитим 60 сыл, 60 сыл устата үөрэтэбин. Онон өчөн тымныыттан кыайан харыстаммат сыыһа-халты тутундаххытына өскөтүн бу киһи үлүйэр, биитэр буоллаҕына тоҥон хаалар, эптэ тоҥор. Оччоҕо ону Ол үлүйбүт киһи эбисээнэ бастакы көмөнү оҥоруохтаахтар уонна буоллаҕына балыыһа киирдэҕинэ биһи эмиэ ону илиитин атаҕын быыһыы сатыыбыт. Онон отон тымныыттан сэрэниэххэ наада. Тымныы постоянно действует биһиэхэ сөптө постоянно биһини дьайар уонна буоллаҕына отон хороҕор буола билбэппит Биһи тымныы буоллаҕына биһини тугунан эппитинэн-хааммытынан именно бу тириибитинэн уонна илиибитинэн, атахпытынан, кулгаахпытынан уонна сырайбыт тириитинэн онон киирэр. Аадьы тымныйан. Ол киирэн били тымныы вообще бүтэһик сылларга өскөтүн бу Африкаҕа иин былырыын тымныйан 1 миллион 800 киһи өлбүтэ тымныйан. Ол сразу тымныыттан биһи курдук баны үлүйэн хайаан өлбөттөр. Тымныы дьайдаҕына тымныы дьайан кини ол этигэр сиинигэр хаанын уларытан сүрэҕэ тэбиитин уонна мэйиитин үлэтин ону бытаардарды ону киирэн ол бобон хайаан адьатан онон өлөрөр эптэ. Ити Англия эмиэ Дьиэлэрин иһэр 16 градус буолла. Ол эмиэ ол кинилэргэ тымныы, ол киирэн эмиэ хааннарын синнэрин уларытан ол эмиэ элбэх паа киһи өллө хэптэ. Биһээ буоллаҕына эмиэ оннук тымныы дьайар. Ону биһи куруук постоянно олорор буоламмыт улаханнык чувствуйдабаппыт өскөтүн өскөтүн киһи үөрэнэ тымныыга тымныы дьиэтэн үөрэнэн өскөтүн ол уонтан тахха сыл оттон кэлбит киһи тымныы дьиэтин үөрэнэ 15 сыл наада 15 сыл буолан эрэ баран кини тымныы Биһи тымныыбытын сөбүлүүбүт дьэ. Отон биһэ боллан отон дьарыктанан хайаан тымныыбыт дьарыктанан ото биһи кини тымныы дьайытын тулуйар буолабыт эптэ. Онно буола эппит хааммыт уларыйа. Өскөтүн бу Верхоянскайга постоянно олорор дьоннор өр олордохторо даже кинилэр туохтара сыалара иин уларыйа. Сыалара киһи сыата гын барыта маҕат кинилэр буоллаана харааран таххаллар эптэ. Хара сыата инньэ гынан онно энергия үөскүүр. Биһээ буоллаҕына Тымныы өскөтүн бу биһи булчуттарбыт, балыксыттарбыт илии иһигинньэх ити тугу иин көрөллөр. Оччоҕо илим иин көрдөхтөрүнэ илиилэрэ дэлби тымныйар. Уонна буоллаҕына туохтар бу сүһүөхтэрэ бары ыалдьан тахаллар. Вот. Тымныы дьайдаана биһи бу сүһүөхтэрбит бары ыалдьаллар. Ол иһин саха иһигэр буоллаҕына сүһүөҕү ыалдьар дьоннор үс төгүл элбэхтэр. Атын өскөтүн ити Краснодары ингитары тиҥнэн көрдөх. Ити барыта тымныы дьайыттан. Ол ону тоҕо тымныы оннук кини дьайар диэн өскөтүн. Билин бу билиһэ кылларга биһи элбэх павны үлэ оҥороммут араас дойдуларын үлээнэ билин дьэ тымныы дьайыытын билиини үөрэтэн билэбит тоҕо тым киһи бу биһи оказывается биһиэхэ буоллаҕына туох диэн өскөтүн киһи сразу. Киһи үөскээтин кытта сразу вот өскөтүн сиэмэ киирэн сымыкка киирэн үөскээтин кытта сразу аминокислота үөскү аргинин диэн. Ол аргинин буоллаҕына сразу киирэн оксид азот диэн таһаарар. Ол буоллаҕына дьэ киһини барытын үөлэ аһаан таххыру ол аргинин үөскээн оксид азоты үөскээн киһини дэлбит улаатыннарар, хайар, дьайан үчүгэй гынар уонна буолла тымырын курук кэҥэтэр хэптэ. Ол оксид азоты буоллаҕына түөрдүн биэс биэһэн сааскын туолаакын кытары кыайан үллээх буолаҕын. Ол тымныы илиибитиэн уонна бу туохпутугар тирибитигэр бартан дьайар иннекин онда кыраба тымырдар бааллар хэптэр. Ол тымырдар буоллаҕына именно бээлэр ол оксид азотары таҕыстаҕына кинилэр үлэлииллэр хэптэ. Ону тымныы киирэн, өскөтүн илиибит тымныйдааны 12-14 градус буоллаҕына, плюс сөптө. Буоллаҕына, ол синтаза оксид азота диэн фермент бар. Ол оксид азот баар. Ол кыайан таһара полаҥалар. Оччоҕо биһи тымырбыт кыайан үскэ кыайан кэҥээбэт кэҥээбэт полаҥалар. Оччоҕо инникин даҕаны ол хаамбыт иһигэр араас вещество үөскүүр сөптө. Киһи тымырын куру ыга тутар. Иннигин ол сүрэххэр тиийэр уонна буоллаҕына төбөҕөр тиийэн ити инсульт уонна инфаркт иннин оҥороллор эптэ. Ол иһин буоллаҕына ити маннык тымныы дьиэр иһирдэригэр сүрэх ыарыытыттан өлөр уонна инфаркт инсультан өлөрдөн сүрдээх элбээтилэр. Ону билигин Дьэ саҥа бу хоту дойдулар туохтар өскөтүн Петрозаводскайга, Астрахаҥҥа үөрэтэннэр дьэ кинилэр этэллэр тымныы дьайыытыттан ыалдьан тымныы дьайыыттан ыарыы дии кинилэр этэллэр эптэ. Оттон кыраныысса таһар буоллаҕына этэллэр тымныы үлүппэккэ, алдьаппакка дьайыыта диэн. Ол аата температурата 15-20 градус, биитэр 18 градус, онно дьайан ол били тымыргын дэлби ыга тутан араас вещество таххан иннигин өтөп Вот. Онон биһи сэрэниэхпитин наада. Курук өскөтүн ол Сүһүөхтэрбит. Сүһүөхпүтүн отой тымныты хоқтаахпыт. Ол иһин былыр-былыр буола сахалар буола мына исписээнэ туох этэллэр этэ. Уһун этэрбэс. Бу улахан этэрбэс уонна исписээнэ маны тирииттэн тигиллибит именно суставкын. Ол иһин буоллаҕына бу сүһүөххүн уонна ону харыстыаххын наада тымныы дьайыытыттан. Бастакытынан хайаатардаан. Оччоҕо кини кыайан алдьаммат буолуо. Ол кини алдьанар биричиинэтин именно ол тымныы дьайан тымыргын ыга тутан ыйар. Онньа гыннаан ол араас веществолар тахаллар, олор тахханнар сөһүөххүн кыайан үллэппэт буолаллар. Вот. Ити биири хэптэ. Онон буоллаҕына тымныы дьайыытыттан киһи прямо оннук Өскөтүн бу биһи үтүктэммит иһин хайаммыт ити крещение бербитер ууга киирэн суунабыт хайбыт. Ону биһи устудьуоттар кытары берберкелибит тепте. Хабысчаҥа бастаан бу ууга киирэр дьоннор бааллар. Олор температураларын кэмниибит. Уонна балла таххыбыттарын кэннэ температураларын кэмниибит. Уонна баллаҕана хааннарын көрөбүт. Оччо боллаҕына хабысчаҥа уонна хөтүлүр дьоҥҥо хааннара эритроциттара улахан элбэхтик уларыйар. Хүддээҕин эмискэ баҕайы. Өскөтүн кини өр сылдьыбыт буоллаҕына улаханнык уларыйбат. Ол иһин тымныы дьайыытыттан өскөтүн туохтуур буоллахтарына, харыстынар буоллахтарына хара маҥнайгыттан отой хайыҥыттан ыла тымныы уунан туттан хайаан кини постепенно үөрэтиэхтэрин Бэлэмнэнэн. Оччоҕор үөрэтэн баран. Онон ити тымныы дьайыыта диэн сүрдээх биһиэхэ ону үөрэтиэххэ наада дэлби сөптүүр хайдах дьайарын хайдах харыстанарын билиин дьэ иһин биллибит ол аланин аргинин диэн аминокислота биһиэхэ тиийбэт куруук ону иһиэхпитин наада ол ханнык бородукталарга баарый ханнык ол спортивнай маҕаһыыннартан урут тутталлар куруук эптэ биһиэ бол аргинин буоллаҕына төрүөхпүттэн үөскээн ол түөрдүөн биэһэн сааһын туолургар онно кыайан тиийбэт буолан Ол, ол аргинин бэйэтэ биһи организммит бэйэтэ аҥаарын таһаарар, аҥаарын асталыахтаахпыт. Ону буоллаҕына кини түөрдүөн биэскин туолбутун гына кыайан таһаарбат буолаҕына. Оччоҕо били акциз да саамай главнай ол билигин этэн тураллар. Дьэ бу саамай главнай молекула ол оксид азота диye. Ити кини биһиини барыбытын олохпутун уһатар, сүрэхпит уонна туохпут мэйибит ыарыытын суох гынар эптэ. Ол кыччаата даҕаны тымныы ыга тутан ону ыарытар эптэ. Араас ыаны барытын. Онон дьэ билигин бу улахан конгресс буолбута быйыл эптэ. Москваҕа ол ити оксид азотун манна эмтээһиҥҥэ киллэриэххэ уонна ити ыарыыттан үчүгэйдик быһыах. Ол эрэ буотах атын ыарыылар бары ол оксид азота тиийбэтиттэн буолаллар эптэ. Онон буоллаҕына биһи обязательно итинник аһаһыахта. Аргинин ол аминокислотаны постоянно биһисиэхпитин наада эптэ. Аны туран ол аминокислотан буоллаҕына менах аска буолуох биһэ отон туох бар свеклаҕа бар уонна туохха сельдерейгэ бар уонна араас салааттарга бар. Ону биһи отой кыратык сиибит. Ол отой кыратык буоллаа дии. Ээ, ону аны туран маннык сүбүөкүлэҕэ элбэх хапты. Ону буола сүбүөкүлэ сиир буоллахына, эн сүбүөкүлэни оргутан, хайаан, буһаран маһыатаххын туһалаабат. Аны ону сикэди иһиэххин наада. Аны биитэр суох оҥорон иһиэххин наада. Ону Онтон ити сыаны сиэтэххинэ эмиэ тоҥмоккун диэччилэр дии. Ити төһө оруннааҕый ити? Это, это сыаны сиэтэххинэ били энергияҥ элбэх үөскүүр. Сыаттан. Ол энергия үөскээн эн тоҥоргун ол туохтуур хэпт, уһатар хэпти. Уонна буоллаҕына, сыаҕар буоллаҕына туох диэн баар. Специальный ити омега-3 диэн кислота бар хэпте. Омега-3 2 допамин уонна экзопаеновый олор олор киирэннэр хэпте. Олор киире именно олор ол киирэннэр эн били хааның клеткатын эритроциттэри онно кислороду уонна оксид азотун онно манна идэллэрэр улаханнык туһалыыр өптө. Ол иһин ити кини улахан туһаны оҥорор өптө. Онон энергияң үөскүүр өптө. Көрөөччүбүт ыйытар, кыһын дьиэ температурата плюс 28, онтон таһырдьа минус 4 буоллаҕына киһи этигэр-сиинигэр туох дьайыылааҕый диэн интэриэһиргиир. Отон дьиэ температурата куруук хүрбэт ичигэс буолуохтаах. Хүрбэт үөт буолуохтаах, биир хүрбэт үөттэн ордук буолуохтаах эбитэ. Ону улахан оччоҕор үчүгэй, оччоҕо барыта били тымырдарыҥ барыта үчүгэйдик үлэлииллэр. Өскөтүн таһырдьа кыратык онно таххан аҕыйах мүнүүтэ киирдэххинэ эйин ол туох да улахан уларыйыы таххыбат буолла. Эптэ өр таһырдьа өр туруоххун наада. Өскөтүн таһырдьа өскөтүн маннык диэн буолла. Би өскөтүн 20 градуска, минус 20 градуска киһи буоллаҕына балтараа час, биир час сырыттаҕына киһи ол тымыра дьайан били туохтаабыта онтута кыччаабыта дьиэҕэ киирдэххинэ ону чөлүгэр түһэҕин. Аха. Өссө биир ыйытыы баар. Рейно диэн диагнозтаахпын, тымныыга таҕыстахпына мин тылым көҕөрөр. Ити билигин инньэ инник буолла. Өр буҕайыс көтөн тымныы дьайбыт буоллаҕына, элбэхтик тымныы тымныйбыт буоллахына, кэнники тымныыны тулуйбат буоллаҕына, аллергия үөскүүр. Тымныы аллергията диэн. Өскөтүн просто хаһан да үлүйбэтэх иһин тымныйбатах буоллахына үөскээбэт. Хаһан эбит таххан таһычы таххан тымныйа дьип буоллаха, улахан температура улаханнык түһэ дьип буоллаҕына, ити холодовая аллергия буолар. Аа, сөп. Аха. Ону уже эмтээһин сложный. Рева Захарович бүгүн кэлэн биһиэхэ олус интэриэһинэйдик кэпсээбиккэр, бу науканы сэгэтэн кэпсээбиккэр, тымныы туһунан кэпсээбиккэр махтанабыт. Өссө үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт үлэҕэр уонна көрсүөххэ диэри диибит. России около 27 миллионов курящих. Большинство из них недооценивает влияние табачных продуктов на собственную жизнь и здоровье. Почему стоит задуматься об отказе от курения? Для начала это элементарная экономия средств. Уже через год после отказа риск инфаркта сокращается вдвое. Через 2 года снижается риск инсульта. Через 10 лет риск заболеть раком легких сокращается наполовину. Минздрав утверждает, ты сильнее зависимости. Салгыы үлэлиибит, чем опасно нарушение прохождения воздуха по бронхам, почему чаще всего приводит к инвалидизации, с чего каждый из нас может, начав, уменьшить риск возникновения вот данного заболевания. 15 ноября день борьбы против хронической обструкции легких было, и по данной теме к нам пришли гости. Олег Афанасьевич Аргунов, врач-терапевт, и Ирина Викторовна Козлова, врач-рентгенолог и УЗИ. Здравствуйте. Здравствуйте. Угу. Олег Афанасьевич, ну вот давайте, что такое ХОБЛ, да, сокращенно, и каким последствиям он приводит? ХОБЛ – это хроническая обструктивная болезнь легких, то есть это прогрессирующее заболевание, которое характеризуется ограничением потока воздуха по дыхательным путям вследствие длительного воздействия на него каких-то либо патогенных частиц, либо газов. В результате происходит сужение, то есть обструкция бронхов, в результате чего попадает меньше кислорода в легкие и возникает одышка. Ну, вообще это довольно, если посмотреть статистику, распространенное заболевание, занимает третье место в структуре смертности, уступая лишь сердечно-сосудистым заболеваниям, ишемической болезни сердца и острым нарушением мозгового кровообращения. Поэтому является актуальной мировой проблемой. Последствия ХОБЛ – это ограничение физической трудоспособности, которая в более поздних этапах приводит к нарушениям дыхательной, к дыхательной недостаточности, инвалидизации и в конечном итоге к смерти приводит. Ирина Викторовна, ну вот вы как врач-рентгенолог, насколько часто встречаете ХОБЛ? Ну, таких прямых признаков ХОБЛ нет рентгенологических. Есть обструктивный синдром. Обструктивный синдром очень часто встречается в моей практике. Это вот как усиление легочного рисунка, увеличение объема легких на рентгенограммах, также уплотнение стенок альвеол, бронхов. То есть это видно, да, на снимке? Да, это видно на снимке. И это видно даже если человек курит. Вот усиление легочного рисунка очень часто встречается у курящих людей. А какая симптоматика вот должна насторожить человека? Ну, прежде всего, это начальные признаки хобла, это кашель. Кашель вначале он сухой и небольшой. С течением времени на поздних этапах кашель становится продуктивным, то есть уже с мокротой, и при воспалительных явлениях он уже кашель с вязкой мокротой гнойной. Также вот мокрота. И позже, через лет 10, как правило, возникает одышка. Если вначале она при небольшой физической нагрузке, то есть при обычной физической нагрузке, то на более поздних этапах она уже при небольших физических нагрузках. То есть возникает острая, возникает дыхательная выраженная недостаточность. А пассивные курильщики могут вот этим заболеть? Да, основная причина ХОБЛ – это курение в 80-90% случаев. Как правило, тут независимо, это человек курит, активный курильщик, либо пассивный, потому что вдыхание дыма никотина все равно идет. Но к причинам еще также имеется это экологическая Обстановка – это воздух, при пожарах и так далее учащается. И горнодобывая, ну, профессиональные вредности, допустим, горнодобывающая промышленность, это шахтеры, это строители, тоже у них профессиональные вредности в связи с вдыханием частиц, вот, пыли и так далее. А можно ли восстановить легкие, вот, допустим, если человек бросает курить, и насколько это видно вот вам как врачу? Вот уже через полдня после того, как человек не курит, восстанавливается, уменьшается одышка у человека, так как больше кислорода поступает в легкие. Через 2 дня также идет восстановление организма, очищение. Через год уже почти полностью весь организм восстанавливается. То есть, Очищается. а через 2 года вообще уже можно планировать беременность, полностью сигаретный яд уже выходит из организма, и регенерация клеток бронхов, и особенно восстанавливаются клетки головного мозга. Все это, то есть, обратимо. То есть это все наглядно видно? Да, это видно. А тогда вот профилактикой данного заболевания что является? Вот? Профилактика – это прежде всего соблюдение здорового образа жизни, а то не курить, в том числе и не только сигареты, но и электронные сигареты, не курить вейпы. Это все-таки физическая активность, ну, допустимая, дыхательная гимнастика. Ну, это основные профилактические методы. А дыхательная гимнастика? Ну и какая? также, и также это, конечно же, если поставили диагноз ХОБЛ, то исключить профессиональные вредности. Допустим, если вы строитель, то найти лучше другую работу. Вот так вот. Ирина Викторовна, по профилактике. А, по профилактике. Ну, как уже сказал Олег Афанасьевич, нужно исключить вот Ну, вредные в первую очередь, воздействия. наверное, бросить. Да, бросить Бросить. нужно курить, ага. Бросить нужно курить. У нас есть в наркологическом диспансере марафон проходит от курения. Очень много людей уже, очень многим мы помогли этим марафоном. Также физическая активность. И если есть заболевание, то вовремя нужно обращаться к врачу и лечиться. Вот. А вот насчет печени, да, тоже. Она вот действительно регенерируется? Да, это вот печень такой орган, который умеет самовосстанавливаться. Это происходит, основной структурной единицей являются гепатоциты. Они, вот когда погибают гепатоциты, рядом с ними целые гепатоциты начинают размножаться. Таким образом они восстанавливаются. Восстанавливается не только количество гепатоцитов, но и структура не меняется. То есть в течение 2 недель может уже печень полностью восстановиться. Ну, смотря от воздействия тоже это зависит. Если сильное воздействие, допустим, алкоголь, какие-то химические вещества, лекарства хроническое, то доходя уже до уровня, он уже не сможет восстановиться. То есть если хронизация есть. То есть наш организм все-таки достаточно такой живучий, да, можно Да, сказать. да, ага, имеет свойство. Спасибо большое за сегодняшний рассказ, беседу. До встречи.